hemen getirebilsin. Emredersin beyim. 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 Müsaade et ben de geleyim. Beni yavaş alırsın Hasan. Pazara git olanları anlat. Allah'a emanet ol beyim. Gel. Sultanın casusu senin buraya geleceğini nasıl biliyordu Simon? Nasıl? Onu bulacağım Emir Hazretleri. Endişeniz olmasın. Yok. Bu ortaklık kıymetli. Senin zaaflarına kurban verilemeyecek kadar kıymetli. Sana senin de kazanabileceğin bir ortaklık verdim. Sen ne yaptın? Daha sultanın casusunu bulmaktan acizsin. Bulacağım Emir Hazretleri ancak... Sus! Sözümü kesme. Bulacakmış. Sultanın casusu Ertuğrul. Ha? Bunu anlaman için adamın gelip itiraf etmesini mi beklersin? Lanet olsun. En başından beri kuşkulanmıştım. Ama ne yaptın? Hiç. Ertuğrul'sa Karacahisar Kalesi'nin fethi için gece gündüz çalışmakta. Orayı fethederse Alaaddin'i kimse durduramaz. Demek bu yüzden bize yardım etmek istiyorsun. Sultan Alaaddin'in güçlenmesini istemediğin için. Demek onun yerine geçmek istersin. Ya da bir başkasını sultan yapmanın peşindesin ha? Ah köpek ah. Benimle bir daha böyle konuşursan ciğerimi söker, köpekler atarım. Sen vazifeni yap. Ötesine burnunu sokma.
Nasıl kıydınız oğluma? Ne istediniz oğluma? Ne istediniz? Allah'tan umut kesilmez be hatun. Gel Topay. Sen güçlüsün. Acını gösterme bu soysuz. Sakın bana onu kaçırdık demeyin. Testleri adamlar! Sakın onu bulmadan dönmeyin! Şu haline bak. Kendini korumaktan acizsin. Hüseyin. Dayanmıyor kardeşim. Daha gelmedi. Çiçek. Kardeş! Kardeş! Dur kardeş! Dayan kardeş! Dayan kardeş! Kardeş dayan! Kardeş. Ya kardeş! Ya kardeş! Bana bir şey olursa Kardeş! Kardeş sakın bir şey olmaz kardeş! Kardeş obaya gider! Artık ben sana bakacağım kardeş! İyi olacaksın kardeşim benim! Heh. Dur kardeş! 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 Dur! Kardeş! Dur kardeş! Kardeş! kardeş. Dur! Dur! Kardeş! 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 Karıştır. Karıştır topaklanmasın. Güzel. Buranın ayazı çetin derler. Pekmez ellerinizi korun evelallah. İnşallah. Kıvam gelmiş. Toprak koymanın vaktidir. Karıştır. Hayır! Acıları! Hayrola Güngör, nedir bu halin? Konuşsana oğlum. Eşkıya! Bacılarımızın yollarını kestiler ana! Ağzından çıkarın. Ulan işitir mi?
Gündüz! Aç gözlerini, aç gözlerini. Aç Gündüz Bey ortalığı kaynattı. Bismillahirrahmanirrahim. Mahmut Çiçek, hemen şifa çağırmayın, sakın yanına gidesin, yalana baksın. Gündüz. Reşat Bey'im! Reşat Bey'im! Reşat Bey'im! Aman kardeşim, aman Reşat Bey'im! Doğan yiğidim. Doğan. Doğan aç gözünü. Doğan. Doğan aç gözünü. Doğan. Yiğidim aç gözünü. Doğan. Allah'ım. Sen bana daha büyük acı yaşatma. Bana daha büyük acı yaşatma Allah'ım. Allah'ım. Doğan'ım aç gözünü. Doğan yiğidim aç gözünü. Doğan'ım sana kimler etti bunu? Hemen götürmemiz lazım. Yardım edin bacılar. Hadi kardeş, hemen götürmemiz lazım. Açılın kardeş. Nasıl olur bu? Kim cüret eder buna? Ya kızım?
gerekiyor. İşverenimiz böyle istedi. Hem asıl serveti de hediyeden kazanacağız. Dedikleri kadar cesur adammışsın Ertuğrul. Kadınlar nerede? İstediğimi verene kadar emin ederler. Ne isterseniz olsun. İnan. Yalnız olacaksın. Sakın peşine birilerini takma. Yoksa kadınlarını gebertirim. Onların kılına zarar verirsen derini yüzerim. Yarın güneş tam tepedeyken altınlarla buraya geleceksin. Adamlarım seni bana getirecek. Halime Sultan'a gündüzün yaşadığını söyle. Ona bunu yapanı yaşatmayacağım. Sultanın casusu bulunduğumuz yeri nasıl öğrendi? Emir Saadettin'le buluştuğumuz yeri nasıl gelebildi? Belki de aramızda bir muhbir vardır. Bunu bilen 4 kişi de yemin etti. Kimi kastediyorsun? Turgut'u kasteder Üstad Simon. Evet. Bu mümkün değil. Bütün gün çalışıyor. Sürekli gözüm üstünde. Hep çıksa bile tapınağa geri girmesi imkansız. Yerini bile bilmez. Hiçbir şeyden emin olamayız Maria. Hiçbir şey. Üstad Simon, Devam et. kayık adamları. Pazara gelirken baskına uğradı. Nasıl? Baskını kendi gözlerimle gördüm. Francisco'nun işi. Onu iyi tanırım. Ertuğrul'un hatununu ve Candar Bey gibi demir bir yumruğun kızını kaçıracak kadar aptal değil. Bunun arkasında başka biri var. Kimden şüphe edersin Üstad Simon? Bu işin içinde